Ok, ahí está el misfire count. Está en 0. Yo fui y lo probé y no. Ya mejoró, o sea, en mínimo ya no tiembla. Ya no se escucha el pa ese. Ya el cilindro está activado. Está prendido, está prendiendo. Pero en mínimo. Aquí le falta algo. Vea. Vean donde la sale un poquito. Vea el 6. Donde empieza a contar mis fires. Lo suelto. Y para la cuenta. Le doy gas. Lo suelto. Para la cuenta. Vuelve a resetear a 0. Pues cuidado. O sea, como ya no cuenta, eso cuenta tantos misfires por tantas revoluciones. Después de 200 revoluciones, algo así. 400, 600, 800 o 1000, no sé cuántas. Y vuelve y se resetea. Incluso el 8 me dio 2 ahí. Muy mínimas, pero sí me dio 2. Pero ya se para la cuenta. Ahorita se resetea a 0, pues cuidado. Y mínimo ahí está, vea, serenito. Serenito el carro, vea, vea la tapa, el motor. Por lo general, cuando tiene un misfire, usted ve la tapa que está así, ta. Y fue madre, quiero saber resetear. Ella no cuenta más, ahí está, 0. En mínimo, ¿verdad? Pero usted le da un poquito de gas. Uno empieza a contar. Lo acelera y investigar un poquito más, me voy a tener que quitar tapaválvulas para revisar cuánto están levantando la leva, la válvula, si es que se queda un poquito cerrada, no da suficiente admisión o escape. Voy a poner un cambio para que vean. Jalar el cambio. Ven, cambio. Vean, no cuenta, ¿ve? Ahí está parado. 159 misfires, es el cilindro 6. Le doy un poquito de gas. Me empieza a contar.